Tšau! Mina olen Risto ja järjekordne videoteseeria testime! Tere, mina olen Iiris ja täna olen tulnud siia Kiviõli seikluskeskusesse, et teie soovil panna proovile mäeriided. Mäeriided, igal juhul tänane plaan on minna mäele, neid natukene testida. Minul on seljas Salomoni komplekt, tõeliselt tehnoloogiline, mõnusalt soe, hetkel on meil siin -5, lõpuks on kätte jõunud talv, üks kiht soojapesu, peaks olema tip-top taskuid, meeletud palju, sees on eraldi prillitasku, telefonitaskud, lumelukud, kõik, mida ikkagi mäel olemiseks vaja on, õhutusavad, igal juhul mina olen valmis. Mida sinul on? Jaa, mina valisin omale välja Roxy, kus juures seda sama komplekti, mis sul praegu seljas on, kandis ka Kelly Sildaru oma võistlusel. See on inspireeritud Aasia mustritest ja kui tehnilisemaks minna, siis sees on voodör, 15 000 mm on veepidavus, teibitud lukud ja samamoodi palju taskuid ja ka hingavast materjalist. Nii et ma arvan, et nagu Salomoni slogan ütleb, time to play, mina igal juhul olen valmis nendes tehnoloogilist riietest väliselt rockima, nii et suusad kätte. Ja anname tuld, Anja! Lähme vaatame! Let's go! Ma tootsin, et äie hooga käib! Ilm on lihtsalt väga mõnus! Iiris, väiksed õppetus saad minu poolt ka! Nägin on aru! Parem ennast kutsega! Ära sa maini! Igal juhul natukene oleme rabelinud siin, rabelume edasi, vaatame, kuidas meil komplektid hingavad ja siis varsti teeme kokkuvõtte ja läheme oma testide kädesi, on ju? Jah! Okei, good, good! Nii. Kuidas sul on? Mõtlesin, et proovin siis, kuidas lukud lahti on ja no... Mina rabelisin ka ikka päris palju ja ma ütlen nii, et mina ei pidanud isegi lukku lahti tegemas, see jope on tip-top. Ja järgmiseks on meil ees soojus test. No soojus, on ideid. Mul on üliaide. No. Me hakkame Instagrami pilte mulle tegema. Yeah. Ja see võtab aega nii, et mine too kaamera. Okei. Tuule käes natuke olnud küll. Kui peab päris kaua olema olnud tegelikult. Kella täpselt ei tea, igal juhul siin üleval on pisut tuuline, võibolla kaamerast ei ole aru saada, aga päik on ära läinud ja on tuuliseks läinud. Jaa, aga kuidas jope, mis siin on? No siin pildistades otsas mingit liikumist ei olnud, et täna silmaga soojapesu plus jopekiht. Rohkem pole vaja. Minul ka ideaalne, mul on üli soe, ei ole pala, ei ole külm, nii et issand, see on super. Mul on nii lõbus. Absoluutselt, nii et igal juhul fun päev, nii et... Läheme siin alla ja läheme teeme kokkuvõtte! No nii! Korralik mäepäev selja taga sai testitud soojust, hingavust. Mis puud on? Meil on puud on mugavus, kuidas see oli? No mina võin ütlema, et Salomoni neljas suunas liikuv kangatehnoloogia. No teeb imet, tõesti, mitte kuskilt ei hakka külge. Kõik sugused liigutused, mida suusatades vaja teha on, on täiesti vabalt, nii et ma olen super rahul suusatajale ideaalne komplekt. Ja sama on Roxy komplekt, mis on ülimugav ja kindlasti, näiteks mul on siin mäepileti tasku, mida sa paedist pileti ja lähed otse mäe peale. Nii et väga tore, ühesõnaga, mis veel jäänud on? Järgmises videos me tahaksime teada, mida me võiksime testida spordivaldkonnast, kuna meil on ikkagi uus aasta ja kõik on jõusaalis ja et kas mingid praad või spordialatsid või ükskõik, mis asja pakkuga vaid välja. Ja? Just, ja kõiki siis ideede lennutajate vahel läheb loosi 250 euro väärtuses suusajopet. On ja, nii et jälle järjekordselt napud tõele. Pöidlad püsti, subscribeige, likeige ja järgmise korrani. Kohtume järgmises videos.